Kadom kar benglong pinna vedo kilalo nonam che thangklong che pajana tum alang tum men kilalo kiron ning tipi lapen promila bepi alang tum phan akimi che pajana lang mazan ilutum lang ilong po share production men ke bonda lang marzan wangji pu totang te pini gela bangso alam mazana po takle full detail lang isinang totang te a video le static lo nang labang so lang mazalong che pajana tum ke like hen lo nonam che thangklong actress alang le men ke kiron ning tipi alang li phan ilutum labang so alang mazanong alang che pajan theilong ji lapen promila bepi alang li phan sta meletum labang so alang mazanong alang che pajan theilong ji lapen labang so alang mazanong che pajan bang phuma te actor men klalo dharam alang li phan sta meletum labang so alang mazanong alang che pajan theilong ji labang so alang mazanong kilona bang phi mate singer men klalo rubina kropi lapen labang so alang mazan phan mohok nebdun mate cameraman klalo basista hanse lapen director abang phomen kelalo Jotson B lapen aje ke midon abang payment kelalo Hanri So Rong Pipi lapen labang solang mazan fan producer abang payment kelalo Prima Teron Pi labang solang mazan klang da prang po mate release ik da prang po official share production YouTube channel long naton mason ka ke kar bieng lomo pen nonam chetang klong a video hai mate actor tres video lang iverete natom handshake channel official subscribe inon lapen like taping non lapen komen bang token ang pijin ning non pinya video klan sikang ton lo guru bang tu